aleyküm, aziz diñleyiciler! Saatlarda 12, Küreş radiosınıñ yayında Qırım haberleri ve men, Asretli Leyla. Qırımda yerli sakinlerniñ evlerinde yañı tintüvler keçirilgeni haber eteler. Rusiye işğal etken Qırımda qırımlarnıñ evlerinde yañı tintüvler keçirilgeni haber eteler. Bunı on yedinci noyabrde Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi muavini İlmi Umerov Facebook saifesinde bildirildi. Şerif Ganiyevniñ evinde tintüv keçirilgeni haber eteler. Yaşağan yeri, Bağçasaray rayonı Mağaraç, Otradnoye, degen köyü. Şerif qaynaqçı olıp çalışa, 40, 45 yaşlarında. Tintüv sebebini şimdilik bilmeymiz. Barıp olamayım, dep yazdı İlmi Umerov. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl bildirildi ki, Aqmescit rayonınıñ Sofiyivka de köyünde yerli aş iş adamı Yusuf ağanıñ evinde de tintüv keçirile. Sebebi şimdilik belli degil. Advokat, Hizb ut-Tahrir davasınıñ iştirakçilerinden birini psihiatrik ekspertizağa alıp kete bileler. Yaltada Hizb ut-Tahrir davası boyunca apiske alınğan altı insanlardan birini psihiatrik hastanege mecburiy ekspertizadan keçmesi içün yolladılar. Bunı Qırım advokatı Emil Kurbedinov Facebook saifesinde bildirildi. Al-azırda bu malümatnıñ tasdıqlanması ya da red etilmesini bekleymiz. Ceza kodeksiniñ 205.5 maddesi birinci qısmı boyunca Hizb ut-Tahrir davasında qabaatlanğan Yalta ve Aluştada apiske alınğan altı insandan biri Müslif Aliyevni psihiatrik hastanege alıp keteler, mecburiy ekspertizanı yapa bileler, dep yazdı advokat. Kurbedinovnıñ aytqanına köre, Müsli, digerler kibi, İlmi Umerovğa qol tutıp, ekspertizağa razı olmadı. Tahminlerimizge köre, FSB altı qırımtatar musulmanına nisbeten kütleviy ceza psihiatriyasını kerçekleştirmege başladı. 21-birinci asırda insanlarnı fikirleri ve siyasiy baqışları içün psihiatrik hastanege almağa olmaz. Rusiyeniñ farqlı tüşüngen qırımtatar musulmanlarını ile küreşniñ bütün sıñırları endi bozuldı, dep aydı Kurbedinov. Sankt-Peterburgda qırımtatarlarğa qol tutuv aktsiyası keçirilgeni ilân eteler. Sankt-Peterburgda on sekizinci noyabrde qırımtatarlarğa qol tutuv aktsiyasınıñ keçirilmesi planlaştırıla. Bu aqqında Feysbukta Sankt-Peterburg birdemligi saifesinde aytıla. Er aynıñ on sekizinci künü şeerimizniñ soqaqlarında qırımtatarlarğa qol tutmaq içün çıqacaqmız, dep aytıla ilânda.